Гьали гелейик. Бу гьадис дагъы да жамаат намаз, уьстевюне межитге бармакъны гьакъындан гьали. 27 болагъандан къайры межитге де барса не бола? 1066-нчы гьадис. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Аллагьны элчиси айтды деп эсгере: صلاة الرجل في جماعة تضاعف على صلاته في بيته وفي سوقه 25 ضعفا. Эр гишини деп айтды, жамаат булан къылгъан намазы артады оьзю уьюнде яда базарда къылгъан намазындан, оьзю дегени янгыз, янгыз къылгъан намазындан, къайда болса да, 25 керенге арта деди. Алдагъы гьадисде не деди? 27 керенге деди. Мунда 25 керен деди. Имамлар, алимлер маъна чече, 25 керен айтгъан эди буса Пайхаммар алайгьиссалам, сонг Пайхаммаргъа билдирген буса ярай дей Аллагьу Таала, 20, дагъы да артыкъ да бола деп, 27 керен. Ай, алимлер айта, адамны намазгъа гирген гиришине гёре болур дей. Аллагьгъа бакъгъанына гёре де болур деп, о маънада бар. Не болса да, азны айтгъан буса бир гьадисде, бирисинде кёпню айтгъан буса, кёп, артдагъы кёп болуп токътай. О саялы азы кёбюн ёкъ этмей. Бир дагъы, гьали шунда صلاة الرجل деди. Бир гишини намазындан деди, уьюнде къылгъан яда базардан. Яхшы, къатын гишини намазындан. Гьа. Къатын гишиге жамаат къылса болагъан зат бармы артыкъ? Гьа? Бармы, ёкъму? Бар. Гьа? Бардыр. Мекенли бармы? Муну эр гиши дей. Опять-таки, муну шу 24, 27, 25, 27 болгъан эм, шунда да бардыр. Гьали гележек гьадислерде баянлыкъ, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гележек къатын гишилеге де жамаат булан къылгъан намаз, бек тергев беригиз. Юрюлмейген затлардан жамаат булан къылгъан намаз, гьатта къатын гишилер къылса да, сувабы кёп бола. Неге билмейсиз? Гьар оьзю ойлашып къарагъыз, таравигьлерде къатынлар бары да геле, Рамазан айда неге геле? Жамаат булан къылма гелмей. Жамаат булан этилген зат къатын гишилеге де кёп бола сувап, эр гишилеге де кёп бола сувап. Яхшы, алайса къатын гишилер де межитге жамаатгъа юрюсюн. Гьа? Неге юрюмес? Уьйдеги намазы яхшы болгъан дей. Таравигьлерде де уьйде болса яхшы дей. Дейчи деген зат бар да, адамлар айтагъан зат, юрюлер. Но Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: «لا تمنعوا إماء الله عن المساجد», — деген. Аллагьу Тааланы, ай, къарабашлай, бу къатын гишилени межитлерден гери урмагъыз деген. Дюр чю. Къатын гишилер уьйде къылса яхшы буса намазланы, гьажгъа баргъанда, неге умрагъа баргъанда бары да халкъ къатынларын алып межитге чаба. Беш де намазгъа етишме сююп. Бу да межит, бу да межит. Гьа, гёрдюгюзмю? Къатын гишилеге жамаат намазлагъа бармагъа эр гишилер йимик олагъа да ярай. Бек удивительно, бек тамаша болар сагъа. Тек эр гиши, къатын гишини не затда бар разницасы? Бу ери бек агьамиятлы. «الرجال قوامون على النساء», — дей Къуранда бар. Эр гишилер къатын гишилени уьстюнде, эй, старший, юрютегенлер деген. Муну маънасы, эгер къатын гиши сюйсе межитде, Мадинада болсун, сюйсе Къаравулда, сюйсе Ашрада болсун, башгъа ёкъ. Жамаат намазгъа эгер шо къатын гиши барма сюйсе, шо эдеби булан, арив бусурманча да гийинип, бир де ийис этмей, бир дагъы питна да болмай буса, шонда межит бар, геле, гире, гите. Шонда питна деген затдыр. Жагьил яшлар артына тюшер йимик къатын тюгюл, шонда бир зат болар йимик къатын тюгюл. Яда буса эри ихтияр бере. Олай, мен уьйде туруп, вакъти нече де бар жамаатгъа, мен ишлеп тураман, уьйде ятып турма. Гюн баса ала деп болар чы, уьйде де ятып турагъан зат. Жамаатгъа чыкъсанг, межитге барсанг, илму охурсан. Къарайгъыз, оьзю ойлашып къаражакъ. Яда Къурандан дарс бересен, яда оьзюнг дарс уьйренип аларсан. Барды межит чи. Аллагьны уьюнден гери урма боламы? Ким бола ону гери урмагъа? Эри бола. Эри айтса: «Гьей къатын, мен сагъа онча бек сюймеймен къыргъа чыкъгъанынгны. Гёрюнгенни де сюймеймен, уьйде тур десе, бу жамаатны уьйде къылса да зувап бола. Жамаатны уьйде оьзюню къызлары булан, гёремисен? Оьзюню къызлары булан къылып бола жамаат. Уьйде къылса, шогъар бир де кем тюгюл, уьйде шогъар, уьюнде къылып къатынгиши, алгъа да чыгъып, намаз къылма да уьйренип, не бар онда уьйренмеге? Къатынгишилер сюйсе билмейген зат ёкъ. Нече тюрлю аш этип биле, айт гьали. Валлагь, гьали биле, сорт-сортун эте. Акъча бер только сен олагъа. Жамаат неге билмей? Неге билмей жамаат? Неге тюгюл биз шо намазны зувабындан, намазны баракатын ойлашмагъанбыз, шону гьайын этмегенбиз. Шо уьйде гёрсе гьингал болгъанда гьайын этеген йимик, шонда бираз гьайын этген болгъан бусанг, ожагъынга баракат болур эди. Нечик берекетли ожакъ болур эди. Къатынынга, къызларынга сен ёкъ вакъти жамаат намазгъа болгъан буса. Нечик иманны тарбиясы олагъа, яшлагъа гёчежек. Этмей чи, этмейбиз. Бар бизин такъсырыбыз алайса. Гёремисиз? Эгер къатынгиши жамаат намазгъа межитге бараман деп, уьйде эрини гьакъларын къоя буса, эрине аш этме герек. Яда уьйде яшлар бар, къарама тарыкъ, англаймысыз? О уьйде яйылгъан затны къоюп, эрин ачувландырып, яшланы да къоюп, мен намазгъа бараман деп, халатымны чолуна гийип термесе къатынгиши, аста къой дейсен. Мунда эринге айтмакъны этмек борч дейсен. Гёрдюнгмю? Амма эргишиге ёкъ олай зат. Уьйде яшларынг бар буса, бир узру болуп къалмасын, авруйгъан адам, бир зат болуп къалмасын, жамаат намазгъа белсенип турма герек. Сен авруйгъан адам къарама тарыкъ буса, сен шо авруйгъан адамгъа къарап къалмакълыгъы гьатта жамаатгъа бармакълыгъындан артыкъ бола. Неге? Авруйгъан адам шогъар ёлдашлыкъ этсе. Бир-бир ерде олай болгъан ситуацияланы англама герек. Ол авруйгъан адамны къоюп жамаатгъа, гёремисен, сен эргиши бусанг да, авруйгъан адам, сен гетсенг, бираз шону юреги сюймей буса яда къоркъа буса, шо жамаат намазгъа барагъан зувапны сагъа Аллагьу Таала бережек. Сен олай да, булай да жамаатгъа барып тура эдинг, тек гьали шулай узурлар бар, сен къалсанг, валлагьи, Аллагь чомарт, шо бир де жамаат намазгъа бармай, шо авруйгъан адамгъа къарап къырыйында турсанг да, сагъа жамаатны зувабы бар. إنما الأعمال بالنيات. Бар зат ниетине гёре. Алда да айтгъан эдик чи гьадисде. Ниетинг ола жамаатны чагъы да баражакъ эди, шо адам къарама герек, шолай. Гьали къайда Юсуп гьажи? Къайда Юсуп гьажи? Гьали вопрос къалдымы, шо къатынлар жамаат намазгъа бармаса, уьйде турса яхшы дей эдинг чи. Айта деп айта дей эдинг, тюгюлмю? Гьали шунда вопросунг къалдымы дагъы да сорама сюеген? Жамаат намазгъа къатынынг барма сюйсе, сен де гетгенсен рейсге, уьйде къатынынг иш де ёкъ. Масала, бар халкъ юртда турмай чы, бирев бир квартира, уьй заты да ёкъ. Янгыз уьйде тура. Инстаграмда олтуруп турса яхшымы? Яда буса къырыйында межит бар буса, шонда чыгъып межитге. Гьали бола шагьарда нечик межитлер бар. Къызлар бар охуйгъан, этикаф этип бола, межитде Къуран охуп бола. Барма сюйсе, барса, яманмы дагъы? Барса чы яман тюгюл, масала. Гьали ол межит болмаса, бу масала, отдельно гирип болгъан кюйде. Да, гьали бар чы, отдельно ходлар бар, бар да межитлер де. Гьали бизде гёребиз, бизде эргишилер геле. Бар зат эргиши магъа, магъа деп, магъа ярай деп тура бар зат. Къатынгишилеге де ярайгъан кёп затлар бар. Гьали арап якъларда къарасанг, бир илму мажлисде къатынлар да гелип, бир хыйлы къатын бола. Гьали межитде, Пайхаммарны межитинде гёрюп турасыз оьзюгюз. О янгыз Пайхаммарны межитинде ярай, дагъы ерде ярамай деп ким айтып? Бары да ерде ярай, шо главный, питна да болмаса, агьлюсю де ихтияр берсе, ва къатынгиши къыргъа чыкъгъан заманы оьзюню тийишли сакъласа. Эдебин сакъласа. Эдебин сакъламай буса, межит тюгюл, базаргъа чыкъма да ярамай. Базаргъа неге барабыз чы барыбыз да? Школагъа неге барасан, чарбы ишге барагъанлар. Уборщица болуп, яда учитель болуп. Ярай чы. Гёрдюгюз, нечик терен маъналаны англайсан, шу илму мажлисге олтурсанг. Булар жумаларда, улицада сёйленмей къала билесен. Гьали Юсуп гьажи къатынын алып тангала, олай этеген ёкъ уьйде, юр гьали межитге барайыкъ десе, бу адам башдан гете тура, бу айрыжакъ. Амма динибизде олай бирев де айтмажакъ. Англайгъан адам, заодно къатынгъа прогулка да бола, айта чы, болмай. Къатынгъа прогулка да бола чы, эри бола нече, тюшюп турамы? Мунда явза ёкъ бугъай булар деп, намазгъа барамысыз деп бара деп. Юрюлмей дагъы бизде. Эгер шо къатынгиши уьйдеги гьакъланы, шо, булай зат бар бир дагъы. Заманында адам заманланы, рагьималлагьу имраан арафа заман, заманын оьзюню билген деп айта. Шу жамаатгъа юрюймен деп шу къатын гиши гьар ошакъда оьзюню положениясы бола. Уьйге гелген яшлар, ашама зат ёкъ, уьйлер жыйылмагъан. Шолай затлар кёп боламыса, лучше уьйде къылып къойсун. Шо саялы фитна боламыса, уьйде къылып къойсун. А так, бош заманларыгъызда субакъгъа гелсегиз де ярай, валлагь, баракат болур, башгъа ерлеге барса да ярай, онгайлыкъ бармыса. Гёрдюгюз, нечик бир затдан бир затгъа чыкъды. Гьали, иншааллагь, гелейик. Салам, баянлыкъ бере дагъы да, шо намаз кёп гелгенге артыкъ бола деген ерге. أنه إذا توضأ فأحسن الوضوء. Намазда жувунуп, уьюнде мекенли де жувунса, дей Расулуллагь, дей. Къара, намаз жувунса деп айтгъан бир. Сонг мекенли деген сёз де айтгъан. Мекенли не затдыр? Шу къолунг бир керен жувсанг бола шариатда, борч. Шуну уьч керен жувсанг, мекенли жувгъан боласан. Бетингни уьч керен жувсанг. Къара, борч намазынг къылсанг, артында суннатлар бар, алды бар суннатлар. Гьар затда агьсана деймиса, шу сен этеген затынг дагъы да яхшы этген боласан. Гьа? Гьали опуракъ гийип къоюп боласан, тюгюлмю, любой опуракъны. Но сюйсенг, арив опуракъ гийип боласан, арив ийислер де севюп, арив болуп барып боласан, таза болуп боласан, тюгюлмю? Шону йимик гьар затда яхшысы да бар, осалы да бар. Но намаз жувундунг, таманча. Но агьсана, яхшы кюйде жувундунг. Шо суннатларын, танавунга сув алып, авзунга сув, къулакъларынга зат этип, башынга полный масгь этип, аякъларынг болгъан чакъы багъанчыкъларын тобукъларынгны ювукъ этип, арив, машаллагь, арив жувундунг. Ана шогъар айтып, агьсана вуду. Дагъы, сумма хаража илал масжиди. Гёресен, динибиз нечик тазалыкъдыр бизин динибиз, бусурман дин. Бусурман адамдан яман ийис гелген де болуп боламы? Агьсана вуду, намазны мекенли жувунамыса шу. Сонг дей, шолай жувунуп, масжитге барса. Къара, масжитге чыкъса ёл. Ла юхрижугьу илла ссала. Шу чыкъгъанда ёл дей, намазгъа деген ниет булан чыкъды дей. Бир башгъа уллу ана тюгюл, уьюнден чыкъмакълыгъы намазгъа деп. Шу намазгъа деп чыкъгъан ёлунг болса, лам яхту хатватан илла руфиат лагьу бигьа даража ва хуттат ангьу бигьа хатиа. Шу масжит нечакъы йыракъда буса да, нечакъы ават алса, Пайхаммар айтды, гьеч бир ават алмас дей. Шу кюйде Аллагьу Таала гьар аватына даража гётере, женнетде даражасы, даражасы, даража. Телефонну зарядкасы кёп болагъанда йимик даража гётерилип тура. 100 процентге чыгъамыса телефонну, сен миллион, арты ёкъ, токътаву ёкъ, чыгъып тура даража. Гьар басгъан аватына. Сонг, ва хуттат ангьу бигьа хатиа. Бир гётерилмеклиги булан даражанг да гётериле, шону булан бирче бир гьар аватынга хатанг. Эки зат бирче бола, два в одном деген йимик. Даража да гётерилди, хата да тайды. Шу затдан магьрум бармайгъан жамаат. Уьйде къыласан, 27 бола, тек муна бу зат болмай сагъа, хаталарынг ва айрыча зат. Фа иза салла. Гьали энни межитге гирди бу адам. Фа иза салла. Межитде намаз къылса. Лам тазалил малаикату тусалли алайгьи ма дама фи мусаллагь ма лам югьдис. Муна бу зат да бола межитде. Шу намаз къылгъан сонг, намаз къылгъан еринде олтургъан чагъы заман, гьатта Аллагьу Таала малайиклеге тапшургъан, шу малайиклер шу адамгъа дуа этип турар дей. Аллагьым, шу Хасбулатны гюнагьларындан геч, шугъар рагьмат, шугъар не яхшылыкъ боламыса бер, Аллагь, деп тура дей. Гёремисен, намаз къылып, межитде намаздан сонг сен де олтуруп къалсанг, дуалар охуй туруп, зикрулар эте туруп, тасбигьлер эте туруп, сен нечакъы къалгъан чагъында малайик сагъа дуа этип тура. Сен шундан чыгъып гете алмай туруп. Къара. Ма лам югьдис, ярамаса намазынг бузулмай туруп дей. Намаз къылып битдинг, намазынг бузулуп къалды. Межитде бусанг да. Шу малайикни задачасы битди. Гёремисен, намазсыз, намазынг бузулгъанда малайик сагъа дуа этмей. Межитде бусанг да. Намаз булан турмакъ нечик яхшы затдыр. Намазынг бузулгъанда токъар къайтарып малайик эте битди. Такъул, яхшы, малайик айта дей Расулуллагь. Не деп айта дей шу адамгъа? Аллагьумма салли алайгьи. Аллагьумма аргьамгьу. Аллагьым, сен бугъар саламатлыкъ бер. Сен бугъар рагьмат эт. ولا يزال في صلاة ما انتظر الصلاة. Сонг Пайхаммар алайгьиссалам дагъы да зат къошду. Бу намаздан сонг эди шу этеген. Адам шу межитге гиргендокъ, дей, намаз болма 15 минут бармы, 20 минут бармы, сен межитге гирип олтурсанг, бир де бир зат да этмесенг де, гьали жамаат болажакъ деп, шу къаравуллап тургъанчагъы заман сен намаз къылып турагъандай намаз сувап алып турасан, дей. Гьали сен къылдынг, уьч намазны алдында ратибалар бар. Экишер, экишер къылдынг, сен эсинге геле, гьа, ратибалар да къылып, просто токътагъанман деп. Дёрт ракаат сен ратиба къылып битген булан, сагъа Аллагьу Таала булай бир суннат намазлар бар чы. Суннат намаз къылып турагъан йимик зувап язып тура, сен тургъанчагъы заман. Къара, Аллагьу Таала оьзюню къулларын сюймейми дагъы? Аллагьу Таала шончакъы да оьзюню муъмин къулларын сюе, шолагъа яхшылыкълар шулай болдурмагъа болдура. Озокъда, бар затны башы межитге гирегенде юрегин Аллагь учун, Аллагь учун, гёземеллик учун этмеймен, Аллагь учун мен шуну. Бола, бирев айып эте, неге гелмейдинг намазгъа деп. Яда бирев бола, буланы бек бесиндинг намазгъа деп айтсын учун бардым да, бар зат бузулду. والحمد لله رب العالمين.